Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, Traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe? Traktor Tom, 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 hurra, mi ne bi mogli bez tebe. Bio je sunčan dan na proljetnoj farmi, a Fi se spremala za odlazak u grad u kupovinu. Ali nigdje nije mogla naći svoju motorističku kacigu. Nije u kokošincu. Jesi li negdje vidio moju kacigu, Tome? Ne, Fi, žao mi je, ali ću nastaviti tražiti. Ja isto. Možemo pogledati u staji. Hvala, ja ću opet potražiti u kući. Hoćeš li ti pogledati u kokošincu, Rora? Tamo je Tome. Vidi. Jako dobro, Buzz. Fi će biti sretna. Ne može se voziti na Rori bez svoje kacige. To nije sigurno. Stani, Tome, nemoj još vratiti. Imam bolju ideju. Idemo se našaliti s Rorom. Tako, Tome, sad stavi kacigu na to. Hajde! Ona opet dolazi ovim putem. Ne mogu vidjeti. Šš, Buzz, upropastit ćeš šalu. Možeš li me podići, Tome? Bok, Fi, našla si svoju kacigu. Spremna za polazak u grad. Uskoči u sedlo i jurimo na cestu. Buzz? Rev? Što se događa? Ti razgovaraš sa strašilom, to se događa. Ali, zeznuli su me. Nema veze, barem sam uspjela pronaći kacigu. Idemo u grad. To je bilo zabavno. Da, ali Buzz je upropastio šalu jer je pao. Nije bila moja greška. To me ispustio. To je zato jer si malen. Da te nismo morali podići gore, Rora nas ne bi vidjela i otišla bi u grad sa strašilom umjesto Fi. Ne slušaj ga, Buzz. Ti nisi premali. Hej, Tome! Možeš li doći i pomoći Revu i meni s tim balama sijena? Moramo napuniti staju prije zime. Dobro, Matt. Dođi, Buzz. Ti isto možeš pomoći. Za to su vrijeme Vini i Snicker našli otvorena vrata prema voćnjaku. Voćnjak je bio pun zrelih crvenih jabuka, a i Vini i Snicker obožavaju jesti jabuke. Rev, Tom i Buzz su donijeli bale sjena da ih spreme na vrh staje. U redu, Tom! Molim te, dodaj mi bale! Ne mogu ih podići tako visoko, Matt. Ti možeš dosegnuti puno više nego Buzz. Pokušaj ih baciti prema meni, Tome! Ja ću ih uhvatiti! Dobro, Matt. Spreman? 1, 2, 3... Joj! Zašto ne uzmeš dizalicu, Matt? Biće ti puno lakše. Zašto se ja toga nisam sjetio? Možda Buzz može vući uže. To je to, Buzz! Još samo malo. To nije baš dobra ideja. Još malo dalje.
U pomoć! Zbog cijelog meteža na farmi nitko nije primijetio Vini i Snikera. Oni su pojeli hrpu jabuka. Ali Sniker je pomislio da su jabuke na vrhu stabla sigurno puno ukusnije. A on je imao ideju kako da se i njih dočepa. Sniker je mogao doseći puno više sa Vininih leđa, ali jabuke iznad njega su izgledale još ukusnije. Trebala mu je još mala pomoć. Pomoć Rifa i Prudi. Nakon nezgode sa vučenjem, Baz je bio malo tužan. Revi ima pravo tome. Ja jesam premali za bilo kakav posao. Ne, nisi. Možda bi trebao staviti tvoje kotače tome. Tako bi bio malo veći. Ali oni su preveliki za tebe, Baz. Mislim da ti neće odgovarati. Nema ništa loše u tome što si mali. Tebi je to lako reći, Vizi. Zato što si zbilja velik. Ali ti si zato brz, Baz. Nisu svi brzi. Ja jesam možda velik, ali nisam ni približno brz kao ti. Dođi, Baz. Med će srušiti opasno stablo pokraj puta i treba našu pomoć da ga maknemo. Bog, Med, kako si? Dobro sam, Tome. Upravo pričvršćujem uže da ga možeš vući. Trebamo paziti da stablo ne padne na cestu kad ćemo ga srušiti. Možda bi mogao staviti 2 užeta tako da i Baz može pomoći. Ne budi smiješan. Baz je premali da pomaže. Sjećaš li se što se dogodilo u staji? Ako neko treba pomoći vući, onda sam to ja. Met je znao da će trebati i Reva i Toma da drže tako teško stablo. Dobro, Rev, ti si gotov. Ali baš kad je došao do Toma... A sad Čekaj, Rev, stani! Što ti to radiš? Vučem! Ali Tom još nije zavezan. O ne! Stablo pada! Rev! Aaaa! I što ćemo sad napraviti? Mogao bih probati dići stablo sa svojom vilicom. Ali mi je vilica u staji. Onda ga samo probaj odgurati dalje. Glupo stablo, zapeli smo. Ne možemo proći, preveliko je. Nije preveliko za mene. Haha, dobar odgovor, Baz. Možeš li mi donijeti vilicu iz staje? Nema problema, Tome. Žao mi je, Met. To je sve moja greška. Pravio sam se važan. Trebao sam čekati da svi budu spremni. Ništa zato, Rev. Imamo sreće što je Baz bio s nama. Hajde, Tome, ti to možeš. Hvala, Baz. Ovaj put si zbilja došao kao pravi spas. Tom je u pravu. Što bi mi uopće bez tebe? Oprosti što sam bio ljut i što sam te zezao ranije, Baz. Nisam znao da tako mali motorić može biti tako koristan. Ponekad je baš dobro biti mali. Rev i Baz su se pomirili i opet su bili prijatelji. A Rora nije zaboravila šalu koju su joj pripremili ujutro. Bok, Rev! Met te tražio, Rev! On je negdje kod konjušnice. Hvala, Rora.
Bok, Met, trebao si me. Imaš neki posao za mene? Ja sam ti na raspolaganju. Met? Što je tako smiješno? Ti razgovaraš sa strašilom. To je zabavno. O, zeznula si me, Rora. He, vratila sam ti.